Kethek kere akai lapen sonthan akai ahut keso atum aphan avi asatlang ke-en X-ray pen danglok ison pen ison a-machine pen lang chariponsi keso atum aphan se kelang asai dengponpon. Bangso angthek kelangji aphan pulote kethek ser mate inut diploma kache-otdong abangphu aphansi laboratory pen danglok X-ray asai anta dengponpo. Bonta Dongmukak ahithi along isi Assam Lab and X-ray Private Clinic amen pen penang anarni dingklui pen laboratory asai hem ingpusi keso atum aphan laboratory lapen X-ray asai klemponponlo. Bonta ahokpet alam nanglitum chinilo ma, Karbi Anglong Live kelang arat atum? Ahokpet alam abangke inut Doboka rongsopi along kedo Nur Hussain thangnat a-diploma lapen thangnat kethek mate experience alo avepin pensi bangso clinic ingpuponlo. Bangso aputhak rat atum kachinine ajok penang an arat atum abangke vi asatlang ke-en dam pen chenglok X-ray asai keklem anta dolo. A-clinic along thangnat hygienic ave, electric avelo pulote masapso generator machine pensi keso atum aphan X-ray machine along langponlo. Kelang rat atum do-an. Nelitum la Dokmoka ke hithi along penang arni ding pen ladak X-ray labangso a-clinic ingpuponlo. Ladak labangso X-ray clinic kangpupon along ladak Nur Hussain pu inut abangphu do, Doboka pensi kevang vang. Alangli konat pen tong labangso a-license kelonglone lapen technicians alang labangso diploma done avene manghu dam meme athema labangso clinic along hygienic kali ave, avepin asonsi thekponlong lapen adim ta chingkinpik lapen ladak current ave pusitame alangli generator pensi paplurji, labangso generator sitame ko-an voltage san nangji ma, labangso laboratory along ko-an si pon nangji ma lapen lahai sitame angton pen kadure thepik asonsi thekponlong. Lason pulote keso ke-un-e atum aphan lapuson X-ray report jongsi mesen angthek klangkle pulote ladak keso kepon atum thangnat labangso angthek chetheklong ponpelo. Lasi manghu dam meme, lasi lahai atum aphan ilitum kelang tarlip pon kenangsot pusi nelitum mathadamlo. Labangso Nur Hussain ahin pen kaningje ateng pulote alangtum X-ray laboratory license lapen technician diploma anta avelang. Sitame isi manghu dam meme alam abangke kosonsi license lapen technician diploma avepin penle Dongmukak ahithi along labangso Assam Lab X-ray Private Clinic ingpupon longloklo ma, lapen X-ray anam 203 adim along sitame ladak abangke 1500 lapen 2000 an se kachelang atum along pen ke-enpon abirta longpon. Bangso aputhak Karbi Anglong Live pen ahokpet alam kepatiniji aphan kedam ahut Assam Lab X-ray Private Clinic ahemphu Nur Hussain abang kechokche chetheklong lor ajok Karbi Anglong Live apherangke aphan tangka pen kebaiji mate kenamji aphan bor-ilo. Si labangso clinic ingpuponlo. Lasi alangli labangso aputhak ilitum langdunsi labangso ritarlip dunvek nangji, athema ilitum aphan patient atum aphan labangso anam sitame alangli 500 pen 1000, 2000 lapusonsi enponbom, athema X-ray report ke ake non make 250 si enponvek nangji, athema labangke akeng ari anchot lang non make labangso X-ray machine ke ladak ke sitame ladak abangke 2000, 1000 sitame enponbom pusonsi thekponlo. Lapen nelitum Karbi Anglong Live pen kehomri dam ahut neliphan sitame bribe nangpiji mate ghus nangpiji mate neliphan sitame tangka pen nangkebai aphansi neliphan nangbor-i rong. Non ke Den Rong pen Bikram John, Karbi Anglong Live. Lang-iktha bangso abangphu aphan lapen bangso a-visual. Nur Hussain amethang a-purse along tangka che-ensi inut manpeng kedo apherangke aphan tangka pen kenamji kabor-i abangphu lang-iktha. Nur Hussain komat a-doctor along pen tong hukum kelonglone kachethanpon ave. Bonta thangnat alo kechoklim ave pu alam abangke amethang amatsi chekobir pon. Lasi lapuson thangnat alo kave pen thangnat adiploma avepin pen lapuson asai nangkeklem atum aphan kelangdun akenangsot. Kali pulote mo oso rakjang-et aphi rak kangthindun abangke ale avedet chini. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.